Malo lava ya tato le fa malo si le atua, amen. E moni lava le upol pese le o se mea fa le au ngalo tato tautinga, amen. Ia te fatalo fatu le swafa manu malo o Yesu Keristo tato tupu man sato faola, amen.
Totally amen, my tato. But over telele malulu le aso a ya ai pe malulu pe vela evi ya pele sua for Yesu. Ele amen my foi. Ya amen na tato. Amen. We're gonna sing this song for you today. Ya fa peola fa matalata tuelo lo tuele atuele nita ya. Sa unita to te faivi inga ya Yesu. Amen. Amen. You're the
Mesta to pati mole tua nei chaiao. Ole tangata ya luae. Ma Jerusalem. Yo ya Jerusalem ma yo tapua. Yo fiafia. Te loa tuala I folinga fo ila fiafia. E alu avelan tapua inga. Amen a. Se I tula ma se smile fo ila yo lela tatu avel tapua inga ila tua. Amen a. Ole tua sila ila loto. Sila tatu tapua inga ila nei taiao e hala ilona ngapa ia. Aole inga yo yatu tatu si yo tatu lima. Tatu wifo atu. Ai sila ale tua ile Jerusalema. Loto. Po ready po le lei maia. Afetau watu le tala le ia ona tatu tapua ia ile tua. Create a clean heart in me, O God, and renew a faithful spirit within me. Do not force me away from your presence, and do not take your Holy Spirit from me. O Lord, open my lips, and my mouth will tell about your praise. You are not happy with any sacrifice. Otherwise, I will offer one to you. You are not pleased with burnt offerings. The sacrifice pleasing to God is a broken spirit, a broken heart. O God, you do not despise a broken and sorrowful heart. El talo tabita male lea tuai ia e faia se loto mama moa ma ia e whaafowina se loto mau I te tonu ia tea awa te la fo ina a ui olu awa fo ia te ave se ina lo wanganga pa ia tea leli ia e whaamatala mai o ulau ngutu ma naia ona ta'u watu lea e o ulau ngutu lau vi inga. Awa wa e le finga ngalo I se taulama. Ana e finga ngalo ia I po ua o ua batu lava. Wa e fia le taulanga mu. O taulanga I le atua o le loto momomo lea. E te le ino sia le loto momomo ma le nuti momoia. Le nei taiao. Taunga tapua I le tua mai o tatu loto, mai o tatu wanganga I le tele ai. E mamalu ai lumo le tua le tatu tapua inga. Tatu tula I le nei taiao. Sauni tatu te vivi ma tapua I lo tatu wali. Awai sili ese la moia. Ma ia fai se loto mau, ia fai se loto mamai. Thank you, Lord. Mato bal au le nei taiao. Le mafuta ina I mato walo wanganga pa ia. O le wanofo tu mau I te tonu ia I mato. Leo te le ai le mato tapua inga le nei taiao o mai o te ngata o lo no. Mato te si atu le vi inga o le whaafuta ia te oe. E si o mato lima wai te tau ia te oe le vi e vivi o mato mutu o mato lau mutu ba o oe e te tau ia le vi Amama soro ko soto e te tu upo le vi inga o mato mutu le nei taiao awai leo tele le vi inga ma ia te oe ala o mato nganga si atu o mato leo le nei taiao e whamanu ia te oe awai te tau ia te oe le vi inga Oe o poto le taiao le nei le bala au tapua yo le bala au ia te oe e mamalu e pa ia oe whamabau oe Masono soto Maua le loto fau Renew our spirit
Maua le nganga fau, le mafau le nei tai au, awa toi whala maname se si pēr. Taulai la tātou pa ai a Yesu le nei tai au, lo fia le nei. Glory. I lift my hands to the coming King, to the great I am. To you I sing, for you're the one who reigns within my heart. I lift my hands to the coming King, to the great I am. To you I sing, for you're the one who reigns within my heart. And I will serve no foreign God or any other treasure. You are my heart's desire. Your spirit without measure. Unto your name I will raise my sacrifice, your spirit without measure. Unto your name I will raise my sacrifice. Oh God, like Jehovah, I will serve no foreign God or any other treasure.
De pese. Yes. Yeah, fire mea matatia. Yes, great is our Lord. Yes, you have done great things. Oh, my soul. Yes, Lord. Alalanga lele tayo de bingo la tatu suai pa ia mamang. Glory. We praise and we honor. Yes, o lo fio lo nanganga mai tatou le lei tau. Tatou te mita le fio le nganga le tua ia tatou. Yes, matou te vi ia oe whababau. Matou te vi ia oe whababau. Yes, Jesus. Yes. Exalt you, Lord. Exalt in the name of Jesus. Ia whane ne eina le suafa o Kerisha. Praise thy name. Ya masotoria kosotoria. Yes, Lord. Glory, Lord. Yes, Lord. Exalt the name. Oh, sorry, Talk to me in your eye. Lea tua
tātou pe pese le tua mamana oe. Tātou lima Yesu oe o le tupu oe whawawau. Yes. Tātou whamamalu le whio le tupu na menei. Yes. Mātou te pati lima i le Taualai. Si o mātou lima, mātou te ifo. Wa oe le tupu. Whio lo mamalu. Oe. Yes. Mātou te whamamalu le whio, le mamalu o le tupu le Taualai. E pa ia e mamalu oe, whamamau. Yes. Pese oe o le tupu si atu e o tātou lima tātou whamanu
ati le tai au. E te tau that's oi. Mai le loto fia ma le loto le lei. You deserve the glory. You deserve the praise. E ala langa lo nu le tai au e oi o le tupu. Hallelujah. Yes, Patia lo walofa. Once more. Hallelujah. Hallelujah. Le paia o lo sua le nei tau e mamalu e paia oi fa bau lo lo. Yes, Lord. You alone is worthy. We're serving the only God. Yes, so let's sua oi fa bau. Yes, it's so. Yes. Hallelujah. Yes, Lord. Open up ourselves to thyself. Chala tu cha cho le mamalu le tu le later. Let's go deeper and deeper in worship. We worship. Tolo esa ili taulanga male chapua ile nganga. Nganga male upumoli. Yes, Lord. Glory. Give all your glory and the honor and praise. Yes, Lord.
Hallelujah. Worship. Worship. Yes, Lord. Glory. Glory. Standing holy place. Holy of holy. Baia. Give you glory. Yes. Yes, Lord. Glory. Yes. Yes. Less and less ourselves. Praise. Glory. Be in thy presence of the Lord this morning. Yes, Lord. You're worthy. Glory. Tala tuja will open up ourselves. Tato dole manuio le tsu le mamalo. Yes. You're worthy. You are worthy. Standing in the presence of the Lord. Yes. Yes, Lord. Yes. Yes. Everybody in the house. Yes. Mama. Let's have on us now. Bow down and worship, worship, worship. Oh,
tātou tātou lima. We give all the glory and the honor. Yes, Lord. E te tau le vi inga, e te tau le mātou I fo. Ia whaane ne e ina le swafo I ova. We are unworthy to stand before you. But we thank you, Jesus. Whawhitai wa mawhai o na mātou tutu le mamalu o na o oe. Whawhitai le anganga oe wa ia I mātou. Mātou te tāpua I ai ma le langona o le leitaya. Po I atu le vi inga I ate oe. Mātou te talo mo mātou umo le kālesi o le tino e awanga vale. O le tino e ti ngā. Le tino e awhatia I maa. Ai mātou te whawhitai le whaamalo longa wa mātou maua I le suafa o Yesu. Mātou te wala auma mātou maua I te mi uma. Whawhitai le mālolo ina o mātou wanganga ona o oe. Le leitai au mātou te whaatonu I so se mai. Wanganga o mai. Awa oe na e whaia I mātou I le fuefu. Na e whaia e te toi whaale leia. No one else. Na e whawina I mātou I o wa au. O wa au fo'i. E te toi whaafousia ailo mātou malosi. Ba I whaapitoa ele nei tai au I so se mai te tonu le whale le nei. We receive your healing right now in Jesus' name. Hallelujah, people of God, receive it by faith. Te tonu le nei tai au. O le tino e awa vale, o le tino e malo lo ona o Yesu na o le angango Yesu. Na te wha malo lo ina o tātou tino. O e o mamai o lo o mai moa mai le whale. Whale mai. Right now, in Jesus' name. Ia malo lo I le mana o le suafo Yesu. Ia vi ia o Yesu le nei tai au. Aftai le loto fou, ma le nei tai au fou, ma le tangata fou, e whaapouina. Tuina atu ia te oe le vi inga e whaababau. Ono o lo suafa Yesu. Amen. Mai sau pati mo Yesu. Pena tātou whamanatunga le nei tai au le nei oro. Hai le tātou whamanatunga tātou walala mai lalo. Sui atu te whaiwhi au. Taita ia I tātou le whamanatunga.
Sauni lo finangalo mo le whamantunga nei tae au. Whiwhai tau atu mo oena I upue ma le whingpa ia le atua. Hallelujah. Awa whali tino ina mai e le atua lo na lava alofa ia ti tātou. Ina o maliu keriso masui o I tātou. Au tātou wang salapea. O le nei, wa taua me tonu ina nei tātou I lona toto. E le whaole ina ea I tātou e ia ai le toa sā isea. A wā a whai wa le lei tātou ma le atua I le maliu o lona alo. Ina o whai tātou monofili. E matua whaola ina lava I tātou I lona soifua. O I tātou ua le lei maia. Ai le ngata I lea, o a tātou mita fo I le atua. O no lo tātou wali o Yesu Keriso. O hia o tātou maua mai ai, le nei le leinga. Hallelujah. O le alofa, le whatua o ia o le atua o whaali. Praise the Lord. Le foi tai au o saune, e talia le whaatusa o tino ma le toto Keriso. O le fasili, ai se ai, le ase tā ua, o le whamana tuina, o le areto, o le pase kalea. Hamaitana la apostolo Paulo ia Roma. Na faita ua mafilia le tua. Aina ia lofa mai. Hallelujah. Na ia lofa mai o tātou wanga salapea. Na ia wina mai lo na alo e tō tasi. Wa whaali tino lo na lofa le whatua oia. Mo oe mau mai tātou le tae aone. Le wai saune whamanatu le maliu o Yesu. Al fasilina, ai sea na maliu a Yesu. Praise the Lord. Na maliu ina ia tau ami o tonu ina I ta ua I ona luma. E ala I lona toto. Na maliu ina ia whaia lele lengo I ta ua. Ma le atua e ala I lona tino na whamomoina. Praise the Lord. Maitanga na Paulo ia Roma. Roma, uanga sala tangata uma ma wale ole mamalu ole atua. Ai no maliu Yesu. Hamaitanga la tuspa ia I tua le whainga tuai. E na le tasi le tausanga o na ulu le whai taulanga sili. Ile me sili na pa ia mo whainga o taulanga le nuku. Ai no maliu Yesu Keriso malingi longa toto I lunga o Kalevaria. Maitanga la tuspa ia. O inana sa e lua li e pui lea. Na vaha ile me sili o na pa ia. Ma le me pa ia. Watanga I ta ua na ta auden me sili o na pa ia. Ona le toto lea. Ona le tino lea. Na wha momoina. Mo oe maa o tangata sana. Le tala noa le tuspa ia le nei tae au. Wa ia saunia le lenga mo I tau. Wa ia saunia lava noa. Wa tau ami o tonuina I oe tau ami o tonuina. Ono o lona tino ma lona toto. Mai tanga le profeta. El datu ami o tonu e pispisia pe i ole mai. Ai whaftai le atua. Na ia tu uolun mamalu maliu tiu tangata pe o I tau. Ina ia whapena. Ona talia le atua le taimi o tonu e ala ia Yesu Keriso. Wa tau ame tonuina I tau. Wa whamamaina I tau. E ala I lona toto. Sa auni lo fina ngalo mo whamana tunga le tai au. Wala au te sunga I whawhenga inga whambolbole. Mai pē tūlai mai lunga whambolbole tātou a inga. Hallelujah. Sa auni e talia fia. Whamana tunga o le tino na whamamomoina. O le toto na whamalingina. Mo I tāua. Hallelujah. Thank you, Jesus. Matala tuspa ia ile toe po le paseka fai o Yesu ma ono so. Ona tango ile o ia ile areto o whaftai o tofi ma watu ia te ila tau. Whape atu o lo tino le nei o foina atu mo o to. Tau te ai o le mea nei e whai mo whamanatunga ia te a. Sa whape foi ona tango ile ipu ina wa umo na tarisua. O whape atu, o le nei ipu, o le whenga inga fau lea I lau toto, o whamalingina mo o tau. Aftaita matu sauni e talia, le areto le whaatu solo tino Keriso. Yesu na e sau noa lava o le areto ola na luifo ma le langi. Ai se ai, e ola e o le whaavavau. Matu sauni e talia lau toto, o lau tino na whaamomoina mo I mato.
le saunia I mātou mo le manui e whamanatu ai pea, whamanatu ai pea ia te I mātou, le taulanga ma le whaolatanga, na e saunia mo I mātou, e le mawai le mana lea, o lau toto e o I maunga maululunga e ta whaifo I vanu maula nalo, le li ia le mana o lau toto, e lawea ina I mātou, whamamawa pa ia, saunia mo le talia ina lau whanau le nei tai au, ma wan whamalo longa I o mātou tino, ai sili o mātou nganga o oli pea mo oi. Pamri mātou le nei tai au. Ono lo swafa Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. La tal pesa la fai pesa. O e tu la ina. Te me tela ngona te sumai. Tau awatu le areto. Ma le waina. Ina le mena te alalai. Te tatu tali sua fatasi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lau ai wa normal tatu ainga. Thank you, Lord.
Tato lot wa tasili yo ne tolu fa ipasful maleono. Awa wa fa pe lava ona lo fa mai o le tua i laulai. Wea wina mai lo na tali e totas. Ai maua ia le ola e whauma. Talia le tino ma le toto Yesu. Aftai to elo loto ile tua le nei tai au. Fa to elo fa aftai ile tua. Fa lo tanga we so nia mo tanto. Ela tuna to la fe pese trans la to pese. Tato wala la mai lalo faftai. O lo o anga le lei pele tua ya tato le aso le aso. E faalia yo tato tangata. Faalia fo yo tato tino o wanga bale le mano le tua. E ona faalia le mana o le atua i le tino o le toto ingo tātou li o Yesu Kiriso. O lo whapena fo i le manu malo la valea. Tātou te manu malo ai. Sauni le tai au tātou te whafonga i le fionga le atua. Whawhiloa i mātua o le whale. Tātou ta māma le tina, na pele o tātou loto. Whai nei tai au, tau fwoi le lua te talo. Lea e manui ai whaiva le lua whanau, o le ue whana. Ia, ma whapenao na ngalua ina le mana o le atua. A lea, tātou mai tauina, me lofa o le atua whaafitai mo o lua. Talo pea mo tātou mātua, maua le malos. Ia tātou te ngālu lue ai ma fia fia i le tātou ngāluenga. Ia Yesu, pa ia lau whi ngāluenga. Ia, anga le leifo i le atua iau tu sunga whaafitai le lei tai au. Whaafelo i atu i le suafo Yesu. Lo tātou tawina pea taua. Ia so uma. E le au noa. Tātou te le tauloa. Ia, le leilo tātou. Ia leo whinga luenga, pa ia fo i le nei tai au, le au sina i te māma tina mātutua, whaafitai le lau tu te talo, whaafilo i atu le nei tai au. Ia Yesu lea ua tu ual tātou a onga, tu ua whaatasi ma tūlanga lua ma a onga le wo fo te me tu wa i tato ya e tato ya pe a e fo ya onga ale malo New Zealand le wo malanga le pule a onga o le malanga le sui pule a onga ya e tu wa na o to fai le tute na o to talo ile a so male a so ile tu ono o to mai sta to pati fa manuia ile au matutua o le au nanga e leilo mai leilo at a lo fai ile au male po. Ia, whaafilo i fo i le taita ino le tātou ngā luenga le sunga le whailo tusi ma le whalitua. Sengo to ina moutou whalitua, mese le senga o ao te akono. O ngā li, ia ma i nā tau fu o ngā lulua taito tasi mi ia Yesu. Pa ia maulunga le sauninga le leitai au, ma ia mātutua se io ia tātou whanau whaafilo i atu le leitai au mi ia Yesu. Nā tau fu i mai moina le tātou sauninga anga le leile atua whaamanu i atu i ate oi talitonu o atu whaamalolonga le atua. Talo le upo le atua e fola ina mo i tātou le leitai au. Ia o nisi o fulanga o tātou o le atu ina atu le sunga le whailo tusi. Aina o le whaasisilanga le mo le live stream. Whaawau pēl tātou sauninga le vai aso fōu ten masani. A o le aso sfulma le wha. Ia o le atu sa o mail tātou sauninga i le tai au. Mele pa ia man malu le tātou e kālesia.
Tātou, wawe me leifua ai le nei tae au, nā tae au I tātou o mai le lotu wa uma. O le afo le iwa I Samoa, leo wa tak mai, o le afo le valu I New Zealand. O le afo le ono I Australia, o wale fu I malanga uma whaiwhi au Australia. O le tula I lua I le auli I Amerika. O le asto na I le na. Pasi silanga le na, ia mo ina tau E fia pea ma mafuta mai le ngā ruenga le maola, mo le nei tae au. O le nei aso ma le nei tula, tātou whaafonga I le fionga le atua. Sunga I le whaafengainga ia Taualai Salanoa. Ia mai le sona le West 2 o le afolfola le fionga le atua le nei tae au. Ia ai le tua atu I tātou tamā po te whaino sauninga le nei aso. Tae o ena, ia malanga le au whainga ruenga. Ia la sauno atu le sunga le whailau tusi. Ia la tātou besi. Tu ina tu le sunga fa fengenga ya Taualai mo le tae au tu e batu statu pati fa ftai le li mo le le yaso. Amen. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace.
Fatalo fatu le tatu e kalesia le nei taimi. Aftai le atua le taitai mai o le tau soifua ma so mātawola. Fatau nui nai. Sauninga pei on tatu masani ai. Fatalo fatu la le tatu e kalesia. O se foi ua asiasi mai ia. Whamanu atu le atua i lau asiasenga. Thank you, Jesus. Ia whaatalo whaat foi. I le taitaingo le kalesia i tua ina, faltua, tia konam faltua. Ma se foi a le autalvou, ma le tatou umalava se yo lava na ia tatou whanau. A tua foi le whaatalofa i se o mātou wasenga. Oh, good morning. Iau sina o tatou e kalesia, malo talo, malo tapuai, ia vi ia le li. Whaptua foi le whatalo whale nei, tai au le sunga le taitai, le apostolo ia Kuki, ma le tina taitai ia lupe, i talo sanga foi, i tonu le kalesia. Sunga i whawhiangainga mai tatou uma, ia tatou ngā luluepea. Olo iai lava le atua i so se mea tatou te iai. Thank you, Lord. Bless your name. Au whalongo mai le taitaina o le tatou sauninga e le tatou taitaisa iai. O Taualai le whapea o Jerusalem, it's a beautiful city. Amen. Ma o Jerusalem ngā le la ka kalahua ngi tai au. Hallelujah. Famaile tuspaya. The wall of Jerusalem represents the power. Why the wall? The wall of Jerusalem represents the protection. Yang obia malosi, maleleo, le palea. Praise God. The wall of Jerusalem is the protection of the beauty of the city. Whoa. No winga o le palea la tatu talanoa ia. E o mea e tolu e maua le palea. So tātou te mana o mia se pā. I te tono o tātou e kalesia. Amen. Praise God. Tātou te mana o mia se security te tono le kalesia. Amen. Tātou te mana o mia foi le au le lei te tono le palea. Everybody here is aulelei. Oh, beautiful. Praise God. O fai tau tusu, o fiu, o kalmang, nei o tusu. O kau pasolo mafufau. Oh, hallelujah. Fai mai le tala tusu, fai mai o no falem fa ufa pea. A fai tawina le tusi le anemia. The life of Nehemiah is an example of leadership and organization. Praise God. No fale mo mafau fa pe. Okay, la se. I tell you fai tau. Yal vo fai tau pete mo mele o fa tuai. Hallelujah. Famai, I found this person. Amen. I found this person. I found this person so I can, or letua, so God can depend, to act. Depend to act. Whoa. Depend to act for him in the world.
Tātou lea tonu, ua tātou mātau, tātou whaitauina, lava le, la fo i ole, sorry, ole ngā luenga lona tā upu e se fulu ma le tolu. Whai upu e luas fulu ma lua. I found David, son of Jesse, whaimela le upunga, he after my heart. Amen. A whasamoa whaimele tala tuspa ia, ua o maua tavita le atali o Yese e tutusa o maloto. Pa o le si tustusinga e whapea. I found David, son of Jesse. What's the other one? He can do what I want. But for Samoa, e tutusa o maloto. No whapea lea. Ana ave lea tua lona matautia I a tavita. Ele fefe tavita. O e tau maua mai le mea leo te. Whamail kuspa ia. He after my heart. You know, when you after someone, something, ele kai kaya ngai ka ua, it's mine, unless pe a ele mawaina. But he's still after. Unless you get it, this is mine. E kusama ua. Amen. Alfa upunga la ngā whamai. He after my heart. So he can do what I want him to do. Oh, hallelujah. Praise God. Awa ana avele atua lona mana malana pule o tangata mala ia tavita whaapea le ua mau e tavita le mana le ama le pule ngā le hika whamai o tangata e whiita ia tavita. Hallelujah. Lona winga o whaako o tavita ia pule ele lea follow mo o ko ele. Pa ele se mana wapenata ia tavita. He after God's heart. Toi loi whape ngā hoi tātou. We want that power. Hallelujah. Wanga maua tawita e. Wa whatonu ne Saulo ia tawita. Ia ana au auna e o e il fale o Saulo e whaumutia Saulo. Amen. Ai whai maile le tala le no whaamtala atua. Le maua le tusi le a Nehemiah. I found a person. A person. Okay. It's not a woman. It's not a man. It's a person. So, woman and a man, they both call person. No winga la. E mawhai le atua na call the man person. Call the man person. No winga la, so se tangata la e whaau ngā e le atua. Hallelujah. Wow, isi taimi whapea, okay, tātou le whanau o le atua. Ia, whalong so vo, ia dad, o whaimai, ia, o atalii, o atalii ma whanau, ia mai, ia, a taulo atalii, e la veai tina, la veai, everybody. Amen. So, pia wa umala unga le fai kawar kusi. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ya la su elo tusi le Nehemiah chapter 1. La fai tawai nai fai upu ngā soli. Ai esele mana ia halu loe, halu ama e fai tauli neiva i aso ma. I tusi le ane me okale mana ia. It's about leader. He's a leader. He organized things. He's an organizer.
kamaloa le o Nehemiah. Nehemiah la lam ta mua ise ita tu fai tau mangi ka fai ka umi fa uma ila kala fa umi ila kala umi la kala praise God, hallelujah, hallelujah. Ya umalona ata na fai tau lo le tatu tusi O upu o Nehemia le atali o hakalia. O le luas fulu o tausanga o masina o kiselu. No o Susana i le mota. No mai leo hanani o le tasi o uso. O ia manisi tangata mai uta. O no fisili atu ai lea ia te ilatou. Pe fea sa i tāna sao ono e toe o le tawhianga. Ile mai Yerusalem. Tu malo. Ua tele le Toe o ina toe le tawhianga o iai le tumalo. Ua tele le pua ngā ma le ngau o ina o ilatou. Ua solo ia fo i pā i Yerusalema. Ma ua mu ona pui le afi. O whaalongo ia upu. Ona o nofo ai le ilalo. Ma o tani. Ma whaano noa e nisi aso. Ma ana pongi, ma tatalo lumo le atua o le langi. Ma o whapea atu, i o vai, le atua o le langi. O te ai o iatu ia te oe. O le atua sili ma le matautia. O le tausia le whengainga ma le alofa ia te ila atou. O e alofa atu ia te ia. Ma tausi ana polo inga. Ia e whaafonga mai. Ma ia sila mai o whafonga. Ina io whafonga i talo a lau au auna. O te talo atu ai nei o luma i le ao ma le pō. Mo le whanaunga Israelu o au auna. Ma tau atu ang sala le whanaunga Israelu. Ua mātou wanga sala ai a te oe. Wanga sala fo iau atoa ma le ainga o lotama. Ua mātou wanga le angalava i a te oe. Ma ua mātou tausi pola inga ma tula fono, ma wha ma sinonga, e pola mai iaia mose lau au ona. O te ai o iatu ia te oe, ia e mana tua le a fionga na e pola mai iaia mose lau au ona. O whapea mai, a o tō sala, o te whaata a peina o tō inu. Ai a whai tō te liu mai ia te au. Ma tausia polo inga. O tō whaia. E ui lava ina tulia o tō i tulu inga le langi. O te wha poto mai ia te ilatu. Ma au mai i la tō i le mea ua filifilia ia au. E tu wai lo ingoa. O le nei. O au na ia ma lo nuu. E whaola ina i lo mana tele. Ma lo au malosi. Le ali ie. O te ai o iatu ia te oe. Ia e whaafonga mai le tatalo au lau au. Le tatalo au. O e fia whaamatau i le suafa. Ma ia e whaamanuia lava i lau au na i le aso nei. Ma ia e tu mai ia te au. Ia alofaina i lumo le nei tangata. A wasa whai au matautu waina i le tupu. Praise God. Whamunia mai le atua i le whaitawina o lana whiong pa ia. Ua manatu ina ua o mai nisi uso o Nehemia mai Yerusalema. Ua tau mai le tala. Kei Aloalii e Nehemia. Ua whaaleanga ina ale nu. Ua ngau ina. Fesili le ia iru tamaloa, po oa mai si vanga fo ilea, vanga lena ave mumua le tawhianga, wala ito toa ia tangata. Oa mai si vanga na. Umon wha amatala mai tangata lea. Mai ona wha anua noa ilea o Nehemia. He was very sad. When his brothers from Jerusalem, they delivered the bad news to Nehemiah. Man, he was very sad for my one. No foi lalo, the talo, whaanoa noa.
Hallelujah. Ona Jerusalema. Fai mai la le fai tau muli o tusi len tatu fai tau wina. Oh, hallelujah. Fai pesu tasi awal, fai pesu kasmilai. Leli ie, o te ai o yatu i ate oe, ia e whaafonga mai i le tatalo a au, lau a ona, o au, lau a ona, ua fia sorry, lau a ona, matatalo a au ona, o e fia matatau. O e fia matatau. Praise God. Hallelujah. O e fia matatau ilo suafa, ma ia e wha manuia lava i lau auna i le aso nei, ma ia e tu mai ia tiau i le alofa. Ia, upla mawhala i mele mai, i alofa ina i luma o le nei tangata awa sa whaia o matau tu waina i le tupu. Ia wha manuia ina pe wha alofa ina au. I luma o le tupu, anga iei le mea le ua tupu le loto le tamaloa. Pe lava no whai atu le taimu o whano, ana wha apea ia tā vita le mana ma le matau tia o le atua. Hallelujah. A lea whai mai ia Nehemiah i, a whai ia e alofa ina mai au. I luma o le nei tangata, a wasa au a vatu le waina i lona lima. So, praise God. E mua mea uma. E whai il te talo. Al tala tu spaia wha mai esel manaia o le ngā luenga Nehemiah sa iai tu tonu o le maoto le tupu Persia. E le pole ana manai o lana ngā luenga. He's got the vision from God to rebuild the wall of Jerusalem. Why the walls, as I said before? The wall, o le power, o le manosi, o le sefe, o le security, o le beauty. Hallelujah. Famai tala tu spaia, la wa umona to repair, la wa umona to teu le malu. Ai sa o teu wale malu. Famai na teu e tangata iutai la tau ia. Ona o tapua inga masauninga. Maosinga taulanga. But the problem is, there is no fence. There is no wall. And God gave Nehemiah a vision to go and repair. Oh, hallelujah. Hallelujah. Famailoa, ua whanua noa, ua nofo I lalo, lam lesi mea ngai ua tangi, mea umanga, hallelujah. Ta talo ana pongi. Whaile atua e alofa mai a tea ula ua ona. O le la ualu I o le tupu. A fio atu lo wanganga pa ia. A fio atu lo wanganga. Ia te ia. God said, I found a person that I depend to act. Hallelujah. Le la ufai wata talo Nehemiah. Toi fai Nehemiah I le atua. Alu atu yo. I le tupu Persia. Nga o Nehemiah le la act for it. A o le atua laia fio atu yo. E fai I le tupu Persia. Tole, whaatanga le tama. Whaatanga. Praise the Lord. Mai leisi aso na aluai Nehemiah e avele waina le tupu. Famai le I masani ai le aso ai po le baluru po o fulu. Ai sila mai le tupu. Tole. O mkua whangoa Nehemiah. Fesili lo ia litma lo pe na efeita. Se alu fe tautu singa ole ma ngia ia. Ye ngisi me la misia ua ke mo pe alu e fai kau lo kuspai. Thank you Jesus. Praise God. O fesili le tupu Nehemiah. La me wo umi fa benga lo foring. La me wo fa uoi. Akele mai. Praise God. O inana a mata mai ai loa. Ona ngā yoi Nehemiah e ta watu e fia alu I Jerusalem.
Oh, bless the name of Jesus. Thank you, Lord. O le tala tu spa ia tau te pila mana o whai atu au le whai tau tu sili atu lau. E te maua o mai, if you want to become a leader, this is the best book of the Bible you can read. Because na whai tau tu sili a, na I loa ai le mea I tau o le tangata e tai. Hallelujah. Awa o le tele o tai tele, tātou te mana o mia se tai, le lei. Le tai fo ngā le mai, follow me. Mole mai a tau. Ei si tai mai, go forward. Mua o koua o muli aku. Tātou te mana o mia se tai fa pena. Peila o tangata lea. Whai mai tala altu spa ia. E tolu masina na malanga I Nehemia e alatu I Persia e alu I Jerusalema. Tau la wali ia no mai. La wali ia o Anania. O te ofo le vave. Te le lope whawhena sao mai. Awa e whai tau I tusi ana ave e whaatanga mai I la tau ia o atu. O na oso atu le la tau nuu. E whaatanga. Nona winga o te le lopo whena mele sa oso ma mau mai ai nai tamai. Ai sia e fia o mai le tala lea I Nehemia. Hallelujah. O le tala tu spa ia, pe tolu masina o alu malanga lea, whaatau no o Jerusalem. Aina na o malea, male pule, ale te maloa lea, whaatanga Jeremia, male vaenga lea, atu les, whaatanga tangata ia, so swani, ave eni sima, ave eni lau papa, ave eni la au, malatou, hallelujah. Whai ai le malu o le atua. Praise God, lona winga la. O le vai taimi ne o tatu sawa linga I le atua. Praise God. Whamai le tala atu spa ia, e iai mea ka o midnight hour ale taitai. O taimi e pō ai, a pō la le mea na winga te le ilose mea, a la e pong sa. Hallelujah. E la u taimi whapena, ua matu a pongi sa lava u leiloa, wai leiloa te se mea. Ai whai mai le tua, ai, o ke ia te oe lava I taimi uma. Praise God. So the midnight hour of Nehemiah is going through all this whalawelawe. Hallelujah. O nānu, whai mai tala tu spa ia, ina ua I loa e Jerusalema po tangata I a Utah, whai mai ina ua leua watu Nehemia, whai mai ulei se le fia. Before Nehemiah came to Jerusalem, everybody's happy. Wala tau loa, ai tai pei fo ngale o le whaatalinga le Mesia, hallelujah, fia wa atu wa sau le Mesia, hallelujah, ma le kempalau dum, allo, everybody, salute, no, for my everybody, when they heard Nehemiah came to Jerusalem, everybody enjoy. They know Nehemiah is going to free them. Fasau loto. They know. Latu lole o Nehemiah. O leolanga o Nehemiah pe ono whai atu. He's a leader. He's an organizer. O latu lole o Nehemiah o tala I le tatalo. Amen. O tala I le tatalo. Mai umatato tatalo. O le siaso whai atu Nehemiah. O mai umma Israelu, a whape o tō sāpeni amina tutu o tō I. Ua vai, mai o tō ngā tribes of Israel. Hallelujah. O mai, na tofi le Nehemia, o la tu taitai I le lava tribe ma, le tribe. Ua tofi Nehemia. He bring people together. He organized them. Hallelujah. Mafau le ia tavita. Ina woti saulo. Fa mai tala tu spaia. Ona o mai ai leo I lato ia tavita.
Maratasi loto. When they came to David with one heart. Hallelujah. O le sita maloa le sa sau I sa au auna ia. Sa tai au ia saulo. Lona winga e ono whailonga. O ia mawalunga. And when he came to David, he came with nothing. Hallelujah. Sawa aina whaia tawita toe a mata mo ia ulalo. O ke le isau mla lutena lenga o ke mga o te a mata mo ilalo. They came with David with one heart to what? To serve the king. Amen. Praise the Lord. Ina watu tamalo Nehemiah. Nehemiah I o wailoa o matangata. Famai la le sitalanga yai. The people confess their sins. Ai wo faile fon tatalo, ai wo faile vai vaenga o itu ainga o Israelu, te ia wo maitangata. Praise God. Wo tau tino ala tu wang sala, ma tau tino mai wa elfait menga mai fia matatau. Tatalo atu la au auna ma fia matatau e au auna ia te oi. O fia matau, o fia mai mele fatu ia Nehemiah. Come together. Let's pray together. Let's stand together. Tatu fai mea fatasi e manei ai. Sa fai lau talan matu senga la solulu. Wo kadi e vai ga wo fa persole. Ei e disse me malien mele Fai lau talan matu senga. Walu nei Abraham o tulu mo le tua. E a fa pe e se to limas fulu o. E te fa sa ina so to mamukumoro. Mai le tua yes. Anga ye se to limas fulu o te fa sa ina. Amen. Ai se fa su lima, ai ina ngola va se fulu. Ia fa mai lo le tua. Ko fa Abraham afio esse lo. Hallelujah. No fa pele matu fosega. Fa pe fea pe ana fa yatu Abraham le atua a yese to atasi a pe to atasi. Me le tu aloia. Hallelujah. O ke fi fa a wiskaimi. Alu e fai. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So tatu e kalesia mun tatu maftanga le nei taya. Tatu te mana o mia. A fai te le sao ele o pulo ko fa ko. A fai Hallelujah. Tatu te mana o mia se tai ni tatu tai. O le ala le tatu leadership every Monday. O le tatu mai ina o tatu ina I tatu loa tai. Ina I tatu loa fa poto. Oh hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ooh. Hallelujah. Does God have a vision for us? O ye se faalinga le tua moe. Amen. God wants his people to unite and to train to do his work. O le finangalo le tua, ina ia au mai faatasi ona tangata, ina ia ina ia lato whaia lea, le finangalo le tua. O le mea lea tātou te poto mo iai nei. Wa e loa se whaalinga mai le tua, kaunga e loa, manguia se uko olua, wa koe au le lei se uko olua, wa mangaia lau whanau. Amen. Wa I tuma taulia la vaso ia o faile tatu prayer meeting for ile tai o meeting Jesus ngo va ai tamati malato matua o mai malehita I koe ole o mai ma ia afu ia afu ile tai ale I must have coming in the winter o va pesole oi ia matula sa wa mai I tai phone talo
Kei lo ai ka mai ki ngā o ai ni so. O we pese a kulisi vai ai. That was good. I was very happy. Wui, sika mai. Aleleua. Praise God. Ngō ai o mai afu. Ki nganga malulu, ai o mai lava. O tamaiti langa, ele ka kalongo mai lava moe. Ai te talo. Ka mai ki la iki. O la iki sa mai, o lai moe. Ai te talo mama dad. I lato matua, o lai te talo. Le la o tilo mai so le matu. Tua tamaiti. Le o amata, ngā solo mai I. Praise God. Le ngata le tai o le kalesia, o lau susunga fo I, o le tai o lau o lau tama e kalesia, o tatu ainga. Whawhitai le atua. Praise God. Ia lei o tatu matua, umama nao ina ia whao ngā tatu whanau. A wale ngā luenga le atua. Praise God. A whaila o tei loa fo I walana e fia ma I le atua, I lea so sā, ma lea so sā, a mene ona ua e loa, wa iaile mea te le lava ua whaia le atua mo ai. O le hana bea so le koe alu kasia. Whaakolunga e sau koe alu kasia. Ngō lo le si alu, wa ele koe whapea ngalo bea. Ole, susu I le lotu. Ole walu le lotu. Hallelujah. Thank you, Lord. Mela le sai te malo le o Nehemiah. Aya o ia ole e mawhai e ia o na whaapoto mo I tangata. E mawhai e ia o na te talo mo tangata. Hallelujah. E ili ta maloanga o e Sarah ngā. Ai halu e whai tau po lase. So swangi. E Sarah. Lase so swangi e Sarah ia te oi. Hallelujah. Bless the name of Jesus. Hallelujah. Ole mana ole atua I ona tangata ia tu fatasi. Hallelujah. Ma oao ia whaia lona fina ngalo. Amen. Ma neia ia. Praise God. Hallelujah. Te mātau lia la vasole. O sawa alis whaiwhi au nā tātou o tū numa I mwhai mai. O te whaftai I le LEM I Aukilani nei. Sa matou mai le siwa I taimi ua mautei loa atunga meo awhoi ngō mea o BIM. La mautei loa ku BIM. O I e lau papa, o I la papa. Ai whamai la nga. So si taimi lātou te mwai ai. Lātou te wa se swinga. Swinga. Le lei ma le swinga matang o fie. E leo le mea e lea tātou te mana na o iai. Hallelujah, tātou te whaia se swinga le lei. Hallelujah. E le whapela e mita ele tātou Aukilani Church. Ai, whapea ia vi ia o le atua. O le mea le na mana o ele tai. Ina ia tātou du whaatasi. Au ina le leadership. Au ina everybody. Ina ia tātou I loa o na whaia whaatasi. Le ngā luenga le atua. Hallelujah. Praise God. Whamai, o lesi mea na whai le ta māloa nei. I lawa no whai atu e te alu e whai tau. Whamai na luatu le ta māloa I o ae whea ngai matangata whaalave. Tēnā you're a leader. Wa tai o e le atua. Ua whaasino pei lava o tala tu spa I whamai ua ta talo on whamele o le atua. Nehemiah alu e whaile pā. Toi a mai male plan. Pei lana o whai aku. I depend on this person to act for him in the world. A latu Nehemiah o lai whaasanga mai olo a ngale mai. O mea nganko whai e sa wale alope o so ailunga. Longa winga, vai lá, lo pepe fa perkele. Longa winga a fa per, lo pe fa per pa. Sa wala lo pe o so ilunga. Praise God. Wo ia fa ngai ma upu tau fai, ma upu tau fa leanga, ma le fia fa o lima I Nehemiah. But I tell you what, who's acting on Nehemiah? It's God. I depend on him to act. E lai popole I aile te māloa. Hallelujah. Aisea, wai loa e Nehemiah
o lona tua lava lai mua. Tamana fo tau ia te oe le ne vai te. A fai o leva ke lunga ka loko. O leva ke lunga ka loko. O ia ina. Ia o tele va pe atu e le se mea o e loa. E loa o se mea o nai te nga ia fai ia leleia ele uma i fa manuanga le atu mo. Pele ia pe fo na sau no. Hallelujah pele so tofi. Oh. Coffee or no coffee, but praise the Lord. Hallelujah. Ia po fona la ki sau salu ai ko o le mpuka mai e al kai mo ki ku mai me la ku mai le la hallelujah. Se blessa o le tuinga. Anga tatu tele li kaukile mo mo nya vongo kaukio mo i ai fa tai la li ngai mawalo wa o fellowshipi ako este me ko fai ka ko song mo vo lo wa mango hallelujah tele lo po i tatu wol na tu wa le si fai launga fai o tele mau fai launga a pela i le tatu o fa longo mai ia o to umala male fia launga vai pula awa ako pula ele se fa ka ko pula praise God hallelujah vi ia le ali fa mai la ina wa watu te malo le ai o mai tanga e fa lave le fa wino le pa ele ai se popolo ia le te malo praise God o le sia su fa mai o le mai fa tolu nga tusi ia se tusi vonga le la vo le tau fa matau tau fa fefe so le fa malo no God is acting on me. Now go away. I don't want your help. Tell him on me auto. I focus my eyes to the Lord. We hear Yeshua. No, winga a word. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Famelta la tuspaya. A e loa lelei, le na te leo oe. No winga lai te le fefe se mea. Anga ngai te loa lelei, le na te leo oe. Hallelujah. Na whamaile, so le ka feilo malosi. Hallelujah. So se mea e whaatonu inai tātou te malolosi. Ana ngai te loa lelei, le na wala wina oe, po le na te leo i a te oe. Thank you, Jesus. Lesi mea mai, a e loa lelei, le na te leo oe, e te le fefe i se a, i se mai. Praise God. E te le fefe i se oti. Amen. A whaila te le fefe se oti, o malia, o whaiwhai, o koe aka ia o menga whai. Praise God. Hallelujah. Whamai e te le fefe se oti, e te le fefe i se mai, te le fefe la ves whawhitauli. Ai whamai loa. E te whai atu i le atua, a whai loa o reiso wanga, a vatu au. Oh, bless the Lord. Hallelujah. Ai a whai anga ke maro si awa ki whioki, e mga ole atu ki whioki. Hallelujah. Pe von tātou whalongo i ai, nisi saunanga esel mātango whia. Hallelujah. Hallelujah. Suela pepa wa. I says, hallelujah. Nehemiah goes to Jerusalem. Whamai ua whaaso, tai pēna o tau watu, o leo langa nei tātou te iai, ua tele whawhitauli. O le mea nala o whai tangata, ua tau ma whai e salve le whawhitauli. Ai ua lei loa po lal me whai. Thank you, Lord. Whamai lal tala tu spaia. Whamai Nehemiah, don't discuss much. You better get up and do something about it. I want to tato discuss. I want to tato talanoa iai. I want to tato talanoa ai. Whamai Nehemiah, whai se mea ai te tauna whai iai. Hallelujah. Na un tato mana na o ai le mea nei. Discuss, yes, my ecclesia, everybody, and tomorrow, lau whakingo. O le mea na maua te mahaloa nei, he's an organizer. He's a good leader. Hallelujah. Pe lama no whai atu,
o leo langa tangata neo Nehemia. O ia o se taitai. O ia o se toe whaapoto. O ia o se toe au mai. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. O leo langa na Nehemia. Praise the Lord. O kangata na Nehemia. O Nehemia na a mata mai lona valawina i whea i to tonu o le maoto le tupu. Amen. O tele lau tangata na whaao ngae le atua o to tonu e whaao ngā mai sa o awina i to tonu o maoto o tupu. Praise God. Leo tau whale nei o le whale o le atua. E a o awina i tātou. Ina ia tātou watu i whafo. Whapena na tātou mawaa, tātou iloa, le mea te tau o na whai. Ia, tātou wawaila ia Mose. Whai mai le atua ia Mose. O au whaalongo lava i le oi o lo unuu i ai kupito. Whai mai loa le atua ia Mose. Ia lula. Go and set my people free. Oh, whai mai Mose. Wait. A whasili mai la enga la, po ai au aintuli atu au. You know, hallelujah. He depends to act. A whasili mai, po ai au aintuli atu au. Hallelujah, wai lo le tali. Whamai, o au o le atua o tau tama. Hallelujah. O au o lea fo i na au mai a na i whaatonu a tau. Whamai o ia lea o lo soifua lava pea. Praise God. E le so na alu tangata, e le so na oso le tangata, hallelujah le tangata, le leila na taitai, e nofo i lalo, ma fau i le atua, te talo i le atua, tangi i le atua, hallelujah. Au mai vo i la i le atua, le plan aise organization lea la e ma fau e fai. Oh, hallelujah. Everybody got get up and support. Hallelujah. Tātou te whalango uma. Aisha, ele ona o taitai. O ia leana depend to act for him in front of people. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Te loa ina wa uma le whaingo le pālea. Praise God. Ina, hallelujah. Whamai le tala atu sipa ia. Ina ua mai tangata ia whamai a whai atu loa ia Nehemia. O le ainga lea o tautai o le fue. O tau e whai le pālea i. Ua mai le ainga o lesi la soe. Ua whai le pā i. Ua mai lesi ainga. Ua whai le pā i. Everybody came to help. Whamantala tu spaia, e 5 fululua. Is that right? 5 fululua. 5 fululua aso, hallelujah. E 5 fululua aso na whailipa, oka. Sole. Whai mai loa tangata lae, tau whaaleanga mai, ma tau whaafefe mai. Mātou te le talitonu e 5 fululua aso na whailipa nei. Hallelujah. Ai whai mai ua lato, ua whaavai o latou loto, ma latou whewhewe, ma latou whapeane, e leo i latou. O le atua. Hallelujah. A latou talai na whai mua. E laku ale alope o sua ilunga. O ngā e malepe. E le ai ua tei whai mai ua whaavai o latou loto. Hallelujah. Ma ua latou whewhewe, ua latou i loa. E leo i latou. O le atua. Praise God. Hallelujah. Praise God. Ma neia te lepe a whapea. E act le atua on our behalf. Oh, praise God. Hallelujah. Ai awala, pila o lesi fai launga sau mai le atua. O le aso nei na utu atu ia te o e te soswani mai e ia tea pila ula uma. Amen. Ai leisa na mea e wha moe ai le atua. O lali mea la wha manatu mai le atua e leisa o mea whai. Praise the Lord. Ea o wina ai. To become a good leader. To become a good organizer. Hey.
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Na mafua nei mea uma ona o le whaali le atua ia Nehemiah ina ia toe fau ia pui pui o le i pui pui e Jerusalema. A fai fo le nei tai au fa pia le i tele iwa aia se whaalinga. Hallelujah. Ia te talo i le atua. To anga te talo i le atua. Le simia te fai fo i to anga e te whaamaua lalo i le atua. Praise God. Hallelujah. We ia le li. Okay, lo wa uma. Hallelujah. Whoa. Thank you, Lord. Bless your holy name. Whaftai lava anganga pa ia. Fo i se upu o tautala ia ia o ngā i le mātou whalongolongo le nei tai au. Ia whaftai mi whao ngā le ali ie. Te vai fo i lava le atua i lau auna. Ta mā ia e mana o mia lava oe anganga pa ia. Na te whaamatala i loo mawhauwhau. Ne malosi. Whaafitai ta mā o mātou loa. Vāvenga te tele wa e whai e te tonu le nei e kālesia. Especially our leader. Matangata o loo te tū whatasi. Mātou te whai alo whina ngalo. Whamanuia le te akono. Mātou ngā luenga whai. Whamanuia le leadership o le lotu. Whamanuia fo i leo whai pese. Mai mātou malawa. Whamanuia zini mawhitanga tangatau. Ao sina lau e kālesia. Ia vi ia oe. Whamanuia na ia mātou whanau lo mātou walavala. Ia te oe le vi inga e whawavau. E whawavau lava. Ao mo ini pēo whonga ia. Ao tamu whai mai lau whai pese i lumanei. Tui nā tu le avanoa. I le tātou taitai. I le nei tai au. Tonu na te whaamatala atu. Pēnā te tau atu fo i se mea le i o i ailo o mawhawhau. A ia whaamanuia tele lava le tua mo tātou umalawa. I le suafo Jesu. Thank you, Lord. E tāua mea e te tupu. O le tusi whaitau o le whaiwheau leana watu. Ua whalongo le tangata o le atua i le mea watupu. O whaiupu e lua nau te whia a watu tu sama tu whaitau le nei tae au. O whaiupu e valu ma le whaiupu e iwa. Mele tala tu spaia ua longo mai le tala i a Nehemiah. E le ngata ua wha umatia tangata. Ua solo le pāo i Jerusalema. Whailole te talo o Nehemiah. Na whaongale Nehemiah le tala Mose. E whai atu Mose i le atua. Wa mātou wanga sala. E whai mai le atua. Au tau wanga sala. O te whaata ape o tau. Ai au tau li liu mai. Nei te whai upo iwa.
I will gather you again and place you where my name is. O te whapoto outou. Ma outou le mea iei lo ingoa. E alana tā ua ia te au le. Le fe au o le nei tae au. Na tuli e se lola tangata ma e tena. E fai tau ia il tusi ke nese o lona mtau pue lua. Ua tuli e se le atua le tangata. O le winga o le tala voi lea. Langa o le mele fai mai a Iesu le mata upe sifuru ma le whao le tusi o Ioane. O le tele ia o mea tau teno nofo ai i le langi. O te alu. O te toe sau, e avatu o tau ila ia o tau no nofo i le mea o te nofo ai. E lola Iesu le tala lea, I'm the only way. I'm the only truth. I'm the only life for you to live. O le whamanuianga la ile ke nese na whamanuia ina wa uman whaile tangata. Na tuli e se lol tangata ma e tena. Ua whainga tae le tangata na toyo o ile whamanuianga na. Whamai ia whanau ma ia uola. E ui ai ua whanau tangata. But the moment God chased them away from Eden, na tuli e se lola tangata, e whanau fua, au whanau ti ngā. O le ele lei e tena. E te le alu e tuto se mea. Sau ala la au maruna fua, e tutoa e ia. Na tuli e se loma e tena. A lor tangata tutoa me ai. A lenga lue, e le ai. Because Eden is the place of God. O le aso na tuli e se le tangata, na avei e tena. E o mai le aso, wa fiu tangata poto le lalolangi, su e o fele me tau e tena. Eden is a special place of God where all the promises o Jerusalema o ia tusi ai le ingoa o le atua. Whai mai a outou wanga sala e kuli ese outou ma le mea iaile ingoa o le atua. A tuli la outou o le tangata na usita ia a oi e tena. A o le taimi na tuli ese ai,
ua whaingo fie atu na leo stai il tangata. Na ilo leo stai, ua whainga tā leo stai. Na tuli e se lor tangata. Ua whainga tā i le tangata na whaalongo. A ua whaingo fie i le tangata na le whaalongo. E le ata na o mata i pu el tangata le fai atu ala tala fatali awetali awele fali osa tono ta vale halu le atol ta vale alu atu a so ele loli to i motulu al ta vale. Ana usitai. Ele mo kurua ka aval. Au te fa longo atu. Ole ata monia, la tamo ya. O fa ole fa fine, ole tene ole fa. O va longo tu le o ya wa. Hapia. Ole si taista mai me ala mai fai. Fatani. Ole le ustai. Hospital, ki aval hala to. O le tele o le piliota o le leu stai. O le whaingo fie le whai. O le mafua anga. O tuli esema. Mele le tupu i le nuu lea. Lea la ua tau ma i a Nehemiah. O solo le pā. Ua feoti le nuu. And the Bible says, Nehemiah cried. And as he prayed, he said to God, we are sinners. We sin against you. And God said, like he said to Moses, when you sin, I will scatter you. When you turn back to me and obey, I will bring you back to where my name is. O le ale ma nei o paperonia. O le ale ma tau tia o paperonia. Koe aver ka ngaka ile. Me yaile. Sua fole atu. Because that's the only place for you to live an obedience life. Saulo leo Yesu fai mai. I am the only way. And the only place for you to obey easily is the life of Jesus. Teilo le me teilo ayusta. O le ola o Keriso. Ele o farsa. Ele o lo fali. Ele Australia po Samoa po fea. The only place is the only way. And the only way is Jesus. Ai so I fuo ke riso I lo fali. You're safe, man. Ai so I fuo ke riso
I lau lotu. You're safe. Langa o le mea iai le so I fua ke riso. E kusi ai le suafa le atua. O le e tena le nga. Lai ai fola folanga le atua. Sa moa walo lotu uma. La vo e tau fai pefu uma lotu o le nei asu. And people think, oh look, I'm telling you, the only place for you to be safe is where the life of Christ is. E wa vo I Yerusalema lewa. O fai o le mele I le suafa o le atua. Ai o le ola lai ola. O le whainga tā ia leu stai. Ai whainga o fia leu stai. O le whainga tā ia o le whaalongo. Ai whainga o fia le whaalongo. Lātou te leilo. Ngā o ngā leu sika ia le whaalongo. Pa ale pomu. They thought ele malepe le malumar. Fa pela ko ele malepe pa. Malepe. Po aya le lotu e malepe. Wa va meltala le tuspaia. O le whainga o fia o le mena whai atua ile atua ia. A tamo ma eva. Ai mala au. A kasia, just one. A le la au lea. O le la au ilo aile le lei. Ma le leanga. The problem with men. Ako ke fia ilo fo ile le lei ma le leanga. A te ilo e, na ole lele ia mga ole atua I ke ilo. O le polo mi le wa ia laulangi. E sine kulo mafau po a mele anga ilo uso. Ke loku I o. E ale loku la. Ke masangi skenge lani. E alma ka illa. E fia ilo ale le lei. Ma le leanga. E fe ule la au nga. Na ailo. Ai sea. Langa foi wa tilo atu. Fai mai wa ai atu le fafine. Peia mangai. Fai mai lo iai masatani. Shhh. E mangaia. E te ai longa peia I ale o le atua. E kei lo foi le lei. Ma le leang. Na ai atua ve ko ke fua. Are you all right? Disobedience makes you naked. E mamalu le suafa. E mamalu le kofi. A kere fuangi. Kadia e kabai. Yo ol fai au makangal fai au pa. If you live a disobedience life, people can see you naked. E mai lo kua e fai ko kala. If you are fear mama fai va ia kua. Na mimita nei le lato pa malos.
Na me mitanga ele malu ele mafainka lepe sesi. La yele ngo le atua. But once they disobey, mavoltangat. Maya ya atamu ngaola leo stai tangata. Wati ngale atua. Wamana ole atua wipe ave kat fasioki umalala. But he found just one person. O ie tau mai ile matau tia o le ola leo stai o tangata. Le leanga o le ola leo stai o tangata. Wamana o le atua e fasioti. Umalalangi. Ai ngā rito kasi anganga mau. Nā anu mo se au mai le nuu. Nā riko alua ngau. Ai se ua māsani le tangata e ola leo stai. E ola le whaalongo. Lea la te talo atu Nehemia, e whai mai le atua. Tau te anga sala loa, tau te le whaalongo loa, ko ke leo skai loa. Mo le ale me mau popo e malepi. E ola leo skai loa, po le ale reunion ma ngai e malepe. Po ai le ngu ma ngai e malepe, po ai le loku ma ngai e malepe. Pe a whaingo fia o ngā ola leo skai. E whainga ka ngā ola skai. Pe a whaingo fia o ngā ola le whaalongo. E whainga ka ngā ola whaalongo. If you want to be safe, ai mga o pui o e le atua. Ia whaingo fia ngā ola skai. Ma e ola whaalo. Me e te tupu nei laulangi. O le whaingo fia o le whaalonga. A itane, a whaali inge, a leo stai le te lei, o le kele o me whai. E uma, e matua i a whainga le ola. Pāpesa, ai anga usi kai. Never le, a whai e sisi lau tala. Come on, don't waste your life. Have peace. Fiwa i e whai ai. Whasanga oi le atua. God will bring you to where the place of his name is for your protection. E ke fi halu lo su su. E ke fi halu lo ke le usika ima ele falo. Ma le pe panga pui pui e oi. Can you close your eyes, please? Nana fa pe ana I lo loto. What about me? If I fear. I want you to say after me, Lord Jesus, help me. I open my heart to you. You are the only protections of my life. Lord Jesus, you are the only way. You are the only truth. You are the only life. Thank you, Jesus, for your word. Here I am, Lord. I'm yours. In Jesus' name. Lift up your hands and worship Jesus.
Your plans for me are perfect. I never need to fear the times when I grow weary. I know that you are near. My heart just wants to follow. I'm willing to obey. Take my hand and lead me. I'll follow all the Lead me, Thank you for your word. Let your will be done in my life. I will go. You have called me. I will answer. Lead me, Lord. I'm willing to obey. Teach me your Your plans for me are perfect. I never need to fear. There are times when I feel weary, but I know that you are near. My heart just wants to follow. I'm willing to obey. Take my hand and lead me. I'll follow all the Jesus, I want to Can you help someone next to you? Kafaina etango le lima tangata na yo. Tangata na te lo so. Kafaina e talo mo ya.
Aua nei tulia eselo husona ma le mea iaile manuia o le atua. Talo wha manuia mo lo usolana. Na ia whaingo fio na ola lo usolana. Leo langa usta. Leo langa wha longo. Pray for that person. Bless that person with your prayer. So that person can easily listen to God, obey God. The world today is very dangerous. We need God's protection. Thank you, Jesus. Lead me, Lord. Whaftai le atua. Alangona manuia lo loto whetalai o le atua lo loto. Si lo lima le atua mai whaftai. Before we go, lift up our hands to God and say, Lord Jesus, hear my So before I to the oh, let's
Tailo yai mai mātou I nei tai au. Tailo whetalai mai moi mātou I nei tai au. Le mwhaiona mātou vivi I le atua mamana. Nganga nā lo wanganga pa ia. Father, we thank you for your presence with us. Thank you, Lord, for your Holy Spirit. Because you're seeking for those who worship in spirit and in truth. We give you glory and honor and praise, Lord Jesus. To all many, mātou ta ape atu. Mātou te o mauman, wi ala mātou tu.
I o mātou lunga le manuia o le atua le tamā. Le alo whatūnoa o Kariso Iesu. Le mawhatanga mawhanawhana malo nganga pa ia mo I mātou nei o I le whawavau. I whawalawa tātou wālanga whaatasia mene. Tātou lala mai lalo whawhatai. Ia ele I tuina tu le. Pela utusi o nei.